Jo, modal saketek untuang banyak. Contoh se Miftah tu ah. Alah banyak urang gelek di muko ceramah-ceramah ni. Nyo kan cari viral lo. Nah, itu. Taluk tu urang mano lai dah, molok-olok. Iyo, Gus Miftah, ya. Ya. Nah, itu. Inyo tukang galek. Ya. Karano inyo salalu dihormati tu urang. Jadi, ah, sakecek kan nyo tarimo urang agak ati. Kiro urang mambangkang. Ah, buliah deh. Ah, tapaso kakak-kakak mamburuah urang tu. Inyo mamburuah tau. Inyo mamburuah ka panutuik kasalahan nan gadang ko. Inyo tau. Nah, inyo itu lah. Urang satalah nyo cemoohan dek Gus Miftah nan panggaleh TS ko, nan banamo Sun Haji ko, tahu-tahu tumbuahlah simpati urang ka Sun Haji karano inyo saba dihino dek ulama. Ha. Dek kasabaran inyo dihino dek ulama tu lah, mako tumbuahlah simpati urang ka inyo, baso inyo dipandang urang, baso inyo lah urang nan elok tu model inyo lah. Nah, ma nan kurang aja? Ha, model Gus Miftah ko lah nan kurang aja. Itu dalam pola masyarakat. Ha, mako tumbuahlah simpati urang. Diangkatlah darajatnyo dengan maumrohan si Sun Haji ko, ado salah seseorang yang ingin nak maumrohan. Sudah tu maagiah bantuan. Ah, ruponyo Gus Miftah nyo takuik ka tempe. Ah, nyo tawaranlah urang nan nyo ino tadi, supayo inyo ka maumrohan Sun Haji ko jo bini e, jo mintuo e, sarato jo anak e duo urang. Bahkan cucu e, ka nyo umrohan tu mah kalau lah mulai gadang, karano nyo ketek. Ah, barati nan kini ka nyo umrohan e, Sun Haji jo bini e, mintuo e, jo duo urang anak e. Ah, makna dari nyo maumrohan itu, untuak ka panutuik keteledoran nyo mangecek, buliah tatutuik doso e agak ati e. Paduan e kecek Zainuddin MZ, kalau pedang melukai tubuh, ado harapan kan sembuh. Tapi kalau lidah melukai hati, kama ubek ka dicari. Jadi, kalau ati urang lah sakik tu, indak ado ka cegak sorang tu doh. Tapi ndak yo tampal dek umroh tu raso e lah. Banyak jo hujatan, Pak. Tampal. Cu simak dalam bahaso nan terakhir ko. Kalau lidah melukai hati, ke mana obat ni dak dicari? Berarti ndak ka ado ubek e tu doh kalau ati urang lah dilukoi. Cuman kok lai maafan tu pura-pura satonyo. Ndak ka maafan doh, ati nan sakik ko ndak amuah cegak doh. Nyo biaso dibawo mati sabiaso tu. Tapi urang nan maolok inyo tu mah, inyo tu maminta maaf kapado Prabowo. Ah, kalau soal maaf ka Prabowo, urang nan kanai hujat tu. Nan sabana e, nan minta maaf Gus Miftah ka Prabowo. Itu minta maaf karano inyo lah dipacayai sabagai urang nan legak cegak, kiro e sakik lo kiro e. Itu sabana. Ah, contoh sakik e. Disangko inyo urang nan lai bataratik, sopan santun, karano nyo kiai, karano nyo ulama, tu lai ka bijaksana dalam mangecek, kiro e kecek e baalu pacuki duri lo kiro e. Ah, mako jajuak urang jadi e. Jadi nyo maaf itu makasuik e, dek inyo lah tadentor dalam babuat, urang lah picayo Prabowo ka inyo, rupo inyo mako e minta maaf e taradok kasalahan e. Tapi dalam ati e, nyo bagarah-garah kecek nyo. Kiro lah cabiak-cabiak ati urang dek pisau e. Talampau tajam na muluik e. Banyak nan nyo ino e mah. Nah. Ati pesek tu je kan. Nah, itu. Walaupun nyo Islam kecek, nyo punyo pesantren, kiro e nyo sabana jo bilih kasa tu. Artinyo manusia nan baparangai sarupo jo bilih. Bantuak lai bantuak urang je. Indak lo bantuak binatang. Tapi parangai indak parangai urang lai tu. Parangai jo bilih. Ah, itu kehebatan jo bilih ko. Ado babarapo buah tu kalebihannyo. Yang partamo, bisa menempuh jarak yang sangat jauh. Nan kaduo, bisa inyo mangangkat beban yang sangat berat. Nan katigo, inyo bisa menjelma kepada siapapun dan kepada apapun. Nan kaampek, Inyo bisa berjalan di aliran darah manusia. Iyo. Ah, itulah kelebihan dibilih. Jadi, kalau awak ambiak bisa manjelma kepada siapa pun tadi, ruponyo manjelma dibilih ko ka Gus Miftah. Arti ka ulama juo bisa juo, ka gembel-gembel bisa juo, ka urang mancik balai bisa juo itu mah. Hanya bisa kepada siapa pun dan kepada apa pun, itu kelebihan dibilih tu. Ah, bukti. Urang abang. Ah, baa ka? Pailah sumbayang lai je. Sadangkan inyo se ndak sumbayang dah. Ah, itu batua se tu urang tu, parangai dibilih tu mah. Ah, jadi sangko jo urang lai.